Dígbeid ga céine daon anseo á lifi gaeilge. Tá is a gom nach go lein duine ar scoil inis. Tásúla gom beag mé arráis mar tá gach duine arráis ar scoil le cúnamh dé. Agus tá mé just I cur amach cúpla fís cúpla seachtain agus is féidir le gach duine na físanna seo a dhéanamh lom. So ní beag mé déanamh rudaí mánaíocht agus pell ach inniu beag mé déanamh rudaí ní beag mé déanamh mánaíocht nó pell tá mé chuna bheith déanamh rudaí mar ri agus leint. Ok, inis tá cahar tin pónra agus rudaí mar sin amach agam. So an céadú ná tá mé chun rit tríd na cur cosisios a gach spás san tin pónra. So tá mé chun cur glún tús in air an ord agus cur a gach spás agus a rascaí an tús agus an sin tá mé chun fáid níos tapú. So agus a rascaí an tús go ríist agus déna chu tapú agus fé leat agus I gáí ag fáid an glún tús. Ok, inis tá mé chun áthraigh go dtí cur a gá cos a gach spás, so tá mé chun léint thar an tin pónra. So léint thar, léint thar, léint thar agus a rascaí an tús. Agus mar tá sé ráéis go sréileann daoine níos tapú. So Ok, tá mé chun áthraigh inis go dtí cos amháin, so tá mé chun léint thar a cos amháin agus níl an cos eile ag teach síos agus ag buail an talamh más féidir. So léint thar. Agus tainn tú a rascaí an tús agus déana le cos eile. Cuirteach mis mo glún bhí ní mé chuna dhéanamh le an cos seo tásúla go raibh sé granú le go leor le an cos eile. Ok, inis tá lína díreach déanta amach agam le stocaí agus tá mé chun seaasar taobh amháin na stocaí agus inis tá mé chun léint go dtí an taobh, so trasna. Inis tá mé chun léint thar na cón, thar an tin pónra agus inis trasna, thar an tin pónra, trasna, thar na pónraí agus trasna, thar na pónraí. Ok, an ceann déarnach inis tá mé chun seaasar cos amháin, léint trasna, thar na pónra, trasna, thar na pónra, trasna, thar na pónra, trasna, thar na pónra. Agus an sin tainn tú a rascaí an tús agus déana le an cos eile. Mar dúirt mé tá mo glún cuirte ní mé chuna dhéanamh inniu. Ok, gur míle mágah tú inniu chuna bheith féicin amach a chun an féicin ar an fís agus tásúla gom go mbeidh gach duine I ggéanamh éis sa bhaile. Agus rud amháin eile tá na stocaí agus na tins cur amach agam de bharr is féidir in aon rud úsáid atá san teach. Like má tá cones agat is féidir le úsáid cones nó skipping rope freshen. And just one other thing, there's going to be another link for parents who don't speak Irish, and it will be in English on the same YouTube channel. So gur míle mágah gus tásúla gom go féicinn mé siúd go leor.